La vida es como una caja de bombones. Nunca sabes lo que te va a tocar. ¡Eh, idiota! Eres retrasado o solamente tonto? Mirad, soy Forrest Gump. Echa a correr, Forrest. ¡Corre, Forrest! ¡Márchate, corre! ¡A las bicis! ¡Rápido, a por él! ¡Vamos! ¡Cuidado, idiota, que vamos! ¡Te cogeremos! ¡Corre, Forrest, corre! ¡Corre, Forrest! Oye, tú, vuelve aquí. ¡Corre, Forrest! ¡Corre! ¡Corre, Forrest! ¡Corre! ¡Vamos, idiota! ¡Rápido, idiota!